Sanamkela Avalanche of Grace igama lam ndithenjiwe molweni. Namhlanje sizokuqinisa ukholo lwakho. Kwiintsuku esiphila kuzo ngoku siye sibanda ngobanda. Kanti uYesu uthini kuthi? Kwi-Revelations 3:16 utheni yena xa nedikitiki? Athi nena ndinibona kakuhle, nena anibandi, anishushwanga, nidikitiki. Athi uzawuthini? Athi ndizanihlanza liphume emlonyeni wam. Siyakhuthazana ke namhlanje into yoba masikhe singathi sijonge enye indlela kuYesu Kristu. Siyakhuthazana. Akakho perfect. It's only Jesus who is perfect. Sizokhuthazana namhlanje. Ukholo lwethu sizoqinisana ukholo olwethu kuye. Uthembekile uYesu Kristu. Singaboni kukho izivunguvungu. Sicinge sithatha ukholo lwethu kuye ngoku. Masingabuyeleni eyuphut. Subuyela emva apho uYesu akukhulule khona kula makhamande. Usikhululile phaa uYesu. Masingoyiki xa senaye sikhuselekile. Masomelele nathi kwindlela yethu yokholo. KuYobe 1 ivesi 10 umtyholi naye uyayazi loo nto eyoba xa senoYesu sikwiqilimba lokhuseleko. Luqinile ukhuseleko lwethu. Watsho phaa umtyholi, wathi uthetha ngoYobe, uYobe umkhusele mos. There's a hedge of protection around uYobe. Yonke into yakhe nendlu yakhe khuselekile. Nezinto zakhe zonke zikhuselekile. Futhi usikelelekile uYobe. uYobe ndim nawe ke these days. iBhayibhile ithetha nam nawe, yayibhalelwe thina iBhayibhile. Kuzomeleza thina. Imizekelo lena kaYobe yenzela into ukuthi sazi ukuthi nje uThixo uthembekile. Lo Thixo wayethembeke kuYobe usethayo uthembekile nangoku. Usikhusele nathi. Yomelela. Naye ubhalele kaGehazi kwi-2 Kings 6 verse 15. Masiqale kwi-verse 15. Ngoba kwakukho laa nkosi yama-Aramu eyayisoloko ichukela inkosi yama-Israyeli ngalo lonke ixesha njena ifuna ukumhlasela kwezimpi zabo ezingapheliyo. Into nayo kwakukho umprofeti phaa, umprofeti u-Elisha. Wayixelela laa nkosi yama-Israyeli into yoba laa nkosi yama-Aramu ifuna ukuhlasela. Bathumele ke nabo imikhosi xa kusithiwa izawufika endaweni ethile, ifike phayana sekukhuselekile. Kukho imikhosi ejonge uIsrayeli. Kodwa apho ndifuna mna nawe somelele khona ukusuka kuvesi 15. Kuvesi 15 uyavuka phayana uGehazi. Xa uvuka uGehazi ubona amahashe neenqwelo zijikeleze indawo ababehleli kuyo. Othukoyike athi kuprofeti u-Elisha, sizawuthini uyika? Esoyika iva ke umprofeti uthini kuyo. Masiqale kuvesi 15. Wavuka kusasa umlungiseleli womfo wakwaThixo esuka waphuma. Nantso impi iwujikelezile umzi, inamahashe neenqwelo zokulwa. Wathi umfana lowo kuye lowo umprofeti, Nkosi yam, siyawuthini na? Esoyika uGehazi. Kodwa uGehazi wayibonile imimangaliso yayisenzeka ku-Elisha.
esebenzisa umprofeti Elisha evusa umfana weShunammite woman. Wayazi yonke lo mimangaliso intoba laa mprofeti watsho wathi nje uzawufumana umntwana ongumfana ethetha neShunammite woman. Selibele ngoku zonke ezo zinto, selibele konke, yonke imimangaliso emininzi yayenziwa phambi kwakhe. Kwi-end times uThixo makasincede asandisele ukholo lwethu. KwiLuke 17 verse 5 and 6 nabefunde bakuYesu bakhala bathi sandisele ukholo. Nathi makasindisele ukholo singazolibala imisebenzi emihle uYesu asenzela yona. Umzekelo nango waGehazi, uGehazi uyoyika ngoku. Iva ke ngoku ke nantsi impendulo kuverse 16 umprofeti kaThixo wathi kuye, musukoyika ngokuba baninzi abangakuthi ngaphezu kwabangakubo. Oh, hallelujah. Verse 17, wathandaza uElisha, umprofeti uElisha wathi, Yehova khawavule amehlo akhe abone. uYehova wawavula amehlo omfana lowo, wabona nantso indaba izele ngamahashe neenqwelo zokulwa zomlilo zimjikelezile uElisha. Iindaba, hills, ezazigcwele ngamahashe kunye neenqwelo zomlilo ezazijikeleze uElisha. Apho ukhoyo ujikeleziwe nawe ngamahashe neenqwelo zokulwa zomlilo futhi. Khuseleko okulo luluqilimba, luqinile. Yomelela kakhulu namhlanje. Yomelela kakhulu namhlanje. Nali lizwe amawuqine kulo. Kwenzeka ntoni? Wafika xa esithi umprofeti uElisha wathandaza futhi wathi, Yehova, strike them with blindness. Aba befika bejikelezile phayana, bejikeleza leya ndawo kaElisha bengamazi nomazi ukuthi nje uthemba umaxhoba ayakhawuleza, wathi strike them with blindness. Waphendulwe Yehova. Wathi wawugqiba wathi hayi nisendaweni erongo, wabahambisa. Wathi nisendaweni erongo, wabasa phaya kulaa nkosi yamaSirayeli. Babefika phaya, bafika phinda wathandaza wathi wavula amehlo abo. Xa besithi yo sesifike enkosi yakwaSirayeli. Inkosi yakwaSirayeli yabuza uba ndibathini ndibabulale na. Wathi uElisha enza ifeast, apho ukutya batye. Yabo awavula futhi amehlo abo, babona nawo into yoba zii-miracles ezi. Emveni koko bagqiba bahamba basiwa phi, and xa besebehluthi babuyela endaweni yabo bakuye kulaa nkosi yamaHara. Kwenzeka ntoni? Zange baphinde bathi. Laa nkosi yamaHara zange iphinde yami yodelela phaa laa inkosi yakwaSirayeli. Ndim nawe ke awe kufuneka sazi uba nje xa sinoYehova sikhuselekile. Akasandisele ukholo, nathi sizokwazi ukufana nomprofeti uElisha. Athi nje uYehova avula amehlo kaGehazi abone iinqwelo zomlilo zamahashe omlilo, abone, avuleke nyana amehlo. Zizinto ufuna sizithandazele thina xa sithandaza. Wazi ukubanjwe wena ukhuselekile. Indumiso bani? Indumiso 46 verse 1 yatsho, uthi uThixo lihlathi ligwiba ezimbandezelweni zonke, uhleli eluncedo kunene. Yomeleza ukholo lwakho ngendumiso. Phinde uNdumiso 91 verse 11
athi ziyathunyelwa iingelosi uba mazisijonge. Nawuba siyaphi na iingelosi uYehova uyasithumela. Utsho njalo uPsalm 91 verse 11. Ukungena kwakho nophuma kwakho iingelosi ziyathunyelwa zikugade. Khuselekile, ukhuselekile. Ngalo lonke ixesha kufuneka sisoloko sinombulelo. Iyo loo nto kufuneka simbulele. Kwindumiso ukhuselekile. Kwindumiso 1:21 uvesi 5. KuYehova umgcini wakho, kuYehova umthunzi wakho ekunene kwakho. Emini ilanga aliyokukwenzakalisa. Ubugadile uYehova. Nenyanga ebusuku azizukwenzakalisa. Ugadiwe. Verse 7. uYehova uyakukugcina ebubini bonke. Uyakukugcina umphefumlo wakho. 8. uYehova uyakukugcina ukuphuma kwakho nokungena kwakho kususela ngoku kude kube sephakadeni. Themba uYehova. Kwixesha esiphila kuzo kufuneka sikhuthazane nyani, simthembe uYehova. Uthembekile. Uyakukugcina kude kube nini? Kude kube ngunaphakade. Ungamdibanisi nabanye uThixo. Ungathembi themba yena yedwa. He's a jealous God. Uyayazi nawe loo nto. Mna nawe siyayazi loo nto. Akafuni nje ukuhamba umdibanisa nabanye uThixo. UNguThixo nokukhwele. Sizomeleza ukholo lwakho. Ucela ukuthi ukholo lwakho malomelele. Ungabe sajonga emva ngoku. Ungabe sajonga emva. Ukhuselelekile xa unayo. Ukhuselo lwakho futhi luthini? Luliqwilimba. Well secured. Hedge of protection.